Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. Тахана вай урокехь дуьйцур ду предложенин цхьана тайпанарчу меженашкахь хуттургех лаьцна. Вай урок Ӏалашо ю цхьана тайпанарчу меженашкахь хуттургийн нийса язъяр, хуттургаш къамел юкъахь лоцуш долу дакъа довзар. Вай къамелехь цхьана тайпанара меженашца лела хуттургаш кхаа тайпана ю. Дозаран хуттург а, къасторан хуттург я, дуьхьалара хуттургаш ткъа, амма, бакъду, цхьабакъду, делахь, хӀетте а, цундела. Цкъа хьалха вай доцца карладоккхур ду цхьана тайпанара меженаш бохург хӀун ду. Вовшашна юкъахь цхьаьнакхетаран уьйр йолчу дешнех цхьана тайпанара меженаш олу. Цхьана тайпанарчу меженаша цхьана хаттаран жоп ло, цхьана дашах йошуш хуьлу. Масала, Йисамас Бусаница тетрадаш, къоламаш, книгаш ийцара. Туьканахь духкуш ду цӀен, сийна, беццара, можа зезагаш. Тетрадаш, къоламаш, книгаш цхьана тайпанара меженаш ю. ШолгӀачу предложенехь цӀен, сийна, беццара, можа цхьана тайпанара меженаш ю. Уьш вовшех запятойшца къастийна ю. Ткъа тахана вайна девзар ду цхьана тайпанарчу меженашкахь хуттургаш деш долу гӀуллакх. Цхьаьнца а чӀогӀа ма хила, амма сов кӀеда хила а эшац. Кху предложенехь «амма» хуттург ю. Цунна вай хьалха запятой йиллина. ХӀун тайпа хуттург ю и? Дуьхьалара хуттург ю. Беха а, чолхе а некъ бина вайнехан халкъо шен исторически кхиарехь. Кху предложенехь «а» дозаран хуттург ю. Запятой йиллина хуттургана тӀехьа. Ткъа тӀаьххьарчу хуттургана тӀехьа запятой ца юьллу. Къасторан хуттург «я» йолчу цхьана тайпанарчу меженашна юкъахь, нагахь иза карлайогӀуш ца хилахь, запятой ца юьллу. Цунна Шама стигалахь ю я лаьттахь ю ца хаьара. Я хьалакхуьур ду хьуна и синтар, я дакъалур ду. ШолгӀачу предложенехь «я» хуттург нисъелла, карлайогӀуш, цундела вай запятой юьллу. Цхьана тайпанарчу меженашца хила тарло хуттурган суффикс «я», «н». Масала, гӀиллакхий, оьздангаллий адаман оьшуш ду. Вай вуьшта аьлча ала тарлора иштта: гӀиллакх а, оьздангалла а адамна оьшуш ду. Кураллий, сонталлий шала йина ю. Вай ала тарло: куралла а, сонталла а шала йина ю. ХӀинца вай шун хаарш толлуш тӀечӀагӀдарехь болх бийр бу. ТӀаккха муха кхийтира шу, хуттурго предложенешкахь дӀакхоьхьуш дерг хӀун гӀуллакх ду? ГӀуллакхан къамелан дакъа ду. Шайн маьӀна а ду церан, тайпанашка хьаьжжина. Вай цхьа тӀедиллар кхочушдийр ду, тӀадамийн метта оьшуш йолу хуттургаш йохкуш. Нийса кхочушдинехь, иштта хила деза тӀедиллар. Де аьхкачул сирла делахь, шийло дара. Шех нахана дийца а, уьш реза хила а хӀума доцург дайх дозалла дойла езаш, иза лохуш хуьлу. Оцу шерашкахь гӀалахь дӀасалелаш трамвайш а, я автобусаш а яцара. Балхахь а, ткъа кхин а алсам цӀахь дукха гӀуллакхаш хуьлу сан кхочушдан дезаш. ТӀаьххьара суна луур дара шуна цхьа хӀетал-метал дало. Предложенехь дешнаш а хӀуттуш, вовшех дузуш, зӀе тосуш, лелаш ю со цаьрца гуттар а, цундела сох олу хуттург. Вай хӀинца жамӀ дийр ду тахана вай дийцинчун. ХӀокху урокехь вайна цхьана тайпанарчу меженашкахь хуттургаш муьлхарш хуьлу, церан хӀун тайпанаш ду, церан язъяран бакъонаш евзи. Литература урокехь Ӏамийначу произведени тӀера цхьана тайпанара меженашца хуттургаш йолу пхи предложени схьаязъе. Кху тӀехь вай урок ерзор ю, Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.